Walaupun sudah dibari pembatas menggunakan seng di sekitar bekas wadah pembuangan ratik di persimpangan Pasar Kuripan, Banjarmasin Tengah, namun masih saja ada oknum warga nang memanfaatkan kelengahan petugas untuk membuang ratik ke bekas wadah pembuang ratik tersebut, sehingga menumpuk wan mengganggu warga sekitar lantaran menimbulkan pemandangan nang kada baik wan babau. Walaupun sudah dibari pembatas menggunakan seng di sekitar bekas wadah pembuangan ratik di persimpangan Pasar Kuripan, Banjarmasin Tengah, namun saban harinya di kawasan tersebut masih saja ada oknum warga nang membuang ratik sehingga menumpuk wan mengganggu warga di sekitar lantaran menimbulkan pemandangan nang kada baik wan babau. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujayin wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa 16 Agustus 2022 memadahkan, waktu penjagaan terus dilakukan secara acak selama 24 jam di kawasan pertigaan Jalan Veteran ini. Namun masih ada oknum warga yang memanfaatkan kelengahan petugas untuk membuang ratik ke bekas wadah pembuangan ratik tersebut. Ahmad Mujayin berjanji akan kembali berkoordinasi dengan Dinas Lingkungan Hidup terkait masih adanya warga yang menimbulkan penumpukan ratik di pertigaan Jalan Veteran ini. Ahmad Mujayin menyatakan, Satpol PP terus melakukan sosialisasi kepada warga bahwa wadah pembuangan ratik tersebut sudah ditutup wan dipindahkan ke bekas pasar buah nang jua berada di kawasan Jalan Veteran, Banjarmasin Timur. Sehubungan dengan masih adanya sampah yang dibuang oleh warga masyarakat, oknum warga masyarakat ataupun petugas lainnya yang membuang sampah di lokasi tersebut, kami dari Satuan Polisi Pamong Praja secara terus-menerus sebenarnya juga sampai dengan saat ini terus melakukan, pertama terkait dengan pengawasan dan penjagaan pada jam-jam tertentu secara acak ya, secara acak kami melakukan penjagaan di lokasi tersebut. Memang tidak bisa 24 jam standby di sana untuk petugas yang kita turunkan karena memang dinamika kegiatan yang lain juga cukup banyak yang harus kita handle. Nah, itu kan salah satunya bentuk sosialisasi sebenarnya kepada masyarakat bahwa di lokasi tersebut sebenarnya tidak boleh lagi membuang sampah dan menjadikan tempat tersebut sebagai TPS. Itu yang pertama. Yang kedua, secara simultan juga kami juga melakukan kegiatan operasi justisi penegakan perda sampah di lokasi tersebut dan terjaring beberapa orang. Memang hampir setiap kali kita melakukan operasi justisi di sana, kita juga menemukan pelanggaran-pelanggaran terhadap warga yang masih membuang sampah di lokasi tersebut. Dan itu pun sudah juga kita bawa ke proses selanjutnya di sidang tindak pidana ringan. Sudah ada juga putusan hakim untuk melakukan apa, penjatuhan hukumannya berupa denda dan sebagainya. Ahmad Mujayin menambahkan, Satpol PP Banjarmasin akan melakukan operasi justisi untuk penertiban pembuangan ratik. Bila ada oknum warga nang kedapatan membuang ratik, maka akan diproses secara hukum sesuai dengan peraturan daerah Banjarmasin.